Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Matthew 21 versikulo 12 kan 13. Simrag ni Jesus iti templo, kat pinarwar na dagiti amin nga agtagtagilako, kan aggatgatang sadyay. Binalintwag na dagiti lamisaan, dagiti agsuksukat iti kwarta, kan dagiti tugaw, dagiti aglaklako iti kalapati. Kunana kadakwada. Nailanad iti nasantuan asurat ako na ti Diyos. Managanto ti balay ko iti balay pagkararagan. Ngam pagbalbalinan nyo mat arukib dagiti man nanakaw. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno, Kenya. Gumatang kayo iti kankanan, agmerienda kayo pa, sakbay nga umunag kayo dita simbaan. Kangkanan. Nanang, inako ni Diyos simbaan. Ipaibos mo pa'y day talakom aputo, Jinky. Sakbay nga umunag ka. Mangrugin samot ng timisa. Basta, aglako ka pa'y. Kangkanan dito'y kankanan. Kastoy ka da talaga dito asimbaan manang Cora? Padre. Mas importante pa'y kadagiti tattao taglako. Ngam ti umunag ang makimisa. Wan nga rod, Padre. Kanayon mo't amabagaan dagiti tattao nga aglaklako dito'y. Ngam sobag da. Kasta ka di. Isupayan dati mapaglakwan da dito'y, Padre. Mala. Sana balen. O sige manang Cora. Umunag tani. Mangrugi tayon iti misa. Wan, Padre. Ay na, Padre, talaga kasta dagiti tao asaan ang makauawat. Saan da bigbigan ti Diyos iti biyagda. Aglako-lako dakit din dito simbaan. Nangruna day siya magda. Ay sus, ropat kwarta day siya, Padre. Anya? Isupay ka no ti maganan siya na dito simbaan. Ha? Dilag babae. Alakabsan. Panawan kan dito'y. Takasaritak dagiti dadduma. Wan, Padre. Nakaluto akon iti pangaldawan, Padre. Sige, manang Cora. Pagyamanak launay. Mala, umay kayon. Gaputain kayo pa'y mangmisa iti sabali a barangay. Wen, manang Cora. Padre, madlaw ko akasla na upay ka dito'y lugar mi. Saan mo't kit di, manang? Ngam pa nagkitak, kat dakkel ti problema dito'y. Alakit din, umay kan. Taing ka mangaldawan, Padre. O sige, manang. Entayon. Aday ka. Naisagana kong dagiti ilakok iti simbaan. Sigurado, agganan siya akmanen. Nanang, saan ka matamakimisa? No di ka taglaklako kay Jerwar ti simbaan? Ay na, Jinky, saan lang mat asyak taglaklako ah? Ado kami mat. Makimisa ka pa'y kumananang, sakbay nga aglako ka. Dinakman bagaan iti kasta, tamok tar aramida. Adula amin day ta misa-misa dita. Pasig tupay mutla ang arinuker ti panagpuspuso dagitang agmismisa. Ala, saan mo't ananang? Ay alakit din, isimpa mon day talakom taintan. May mayat no masapsapa ta, tapno malako amin alako ta. Apay ka din aming aglako kayo dito simbaan. Ingkay di tsindaan Anya kumangay ti bibiyang mo? Di kay lagbabain ka ni Padre. Oy, di ka man kundi sa okanyak iti kasta. Tagpada talaang amamirmiraot. Kunamlan baknang ka, ha? Bawal ti aglako dito simbaan. Ngam agpilit kayo. Awan kit diti pa nagbabain nyo Ha? Inak man laangan. Sapay la kumatasaan ang magatang dagiti lako yo. Tapno agsardeng kayo na pasalsali ditoy. Anya? Kada kayo nga aglaklako dito iruar ti sango ti simbahan. Manipo dita. Maiparitan ti aglako ditoy. Apay ngay amay parit. Kat sigod mat nga aglaklako kami ditoy. Basta agtungpal kayo iti kuna ni Padre. Bawal ka nun ti aglako ditoy sango ti simbahan. Aha, nagadukot nga arte yun. Ala,
Ipanaw yun dagiti lako yun ditoy. Kapudnumod nga minasaan at sindahan ditoy. Ay sana mabalin, sayang tipunan me. Aglako kami latta. Kunana iti naibasa itay asasa o ti Apo. Simrek ni Jesus iti templo, ket pinarwar na dagiti amin nga agtagtagilako, ken aggatgatang sadyay. Binalintuag na dagiti lamisaan dagiti agsuksukat iti kwarta, ken dagiti tugaw dagiti aglaklako iti kalapati. Kinunana kadakwada. Nailanad iti nasantuan a surat ako na ti Diyos. Managanto ti balay ko iti balay pagkararagan. Ngam pagbalbalinin nyo mat arukib dagiti man nanakaw. Kakabsat ken Kristo, ti simbaan ket balay a pagdaydayawan. Saan a pagtagilakwan. Anya ti mapaspasamak ita dito'y simbaan tayo. Nagadong aglaklako dita sango ti simbahan tayo. Nga uray maiparparit ket agpilit dalatta. Makisinnong bat dalatta. Kakabsat ken ni Kristo. Ayan na kaditi makuna a respeto kada tayo. Taapay aditay irespeto ti balay ti Diyos. No ditay irespeto ti balay ti Diyos. Kaya't nasa wanday ta, nga awan mo ti respeto tayo iti Diyos. Kaano ti panagbaliw tayo, kakabsat ken Kristo? Wenno? Saan na tayo kading anak ti Diyos? Dayta kaditi gapuna nga awan ti panagbain tayo? Intay sukimaten ti bagi tayo, ket agamiris tayo kuma. Baliwan dagiti rumbeng abaliwan. Iti kasta, maragsakan ti Diyos kada tayo. Nupudno ada tayo ket anak ti Diyos. Ipakita tayo nga rod nga anak na tayo ti Diyos. Padre, mangan kayon. Agtugaw kan manang Cora, tagsango ta. Diyak kay tagmaymay sa amangan. Sige, Padre. Padre, di mensahe yo itay iti misa. Amok anagado tinapasagidan. Manang Cora. Ay, amom ka di, Padre. Akaadwan ataga ditoy. Kat umay dala makimisa. Tapno agpipin na sikat, iti bado, iti bag. Kanayon akasta ti obserbasyon ko. At dapay umay makimisa. Gaputa imaymot na kimisa, ti kapit na. Anya? Ay, pudno day ta, Padre. Ala, mangantakit din manang Cora. Tayo nakagpasyar ka dagiti babalay. Oon, Padre. Kumusta kan, tatagodo? Matitirik na, Padre. So asa anak ko umay anak kimisa. Anya ka diti marikriknam, tata? Hay, kimaro man kami na anayan to'y saka, Padre. Ngam, aking bagtumat la na ito. Tag-agasak, Padre. At daimpaw itay anak ko jay abroad. Nga igatang ko iti agas ko. Iso anak pa anak nagpadoktor. Nasaya at nukasta, tata. Kahit agyaman nagtasim marungkar ka dito balay, Padre. Agpaimbag ka, tata, ha? Iti kasta, kat makaumay ka intong Domingo. Wen, Padre. Naawatam ka di dagiti imbing laykukan ka, kapsat magda. Padre. Agbalin tayo kumaana saya at a Kristiyano, kapsat. Amuyo ka di amasayrak gapitar aramiden nyo. Padre. Gaputa nagagat kayo ang mapanaglako iti sangot ti simbaan. Ngam di kayo matsumrektap na makimisa kayo kuma. Kuha. Ti simbaan ket saan na pagtagilakwan, kapsat magda. No di ket balay pagkararagan. Balay pagdaydayawan. Padre. No sika, ket anak na ka ti Diyos. Nasken nga rod nga respetong ti balay pagdaydayawan.
Padre. Kapsat, sa anak nga imay dito, tapno sa iran ka, ha? No di kat imayak, tapno palagipan ka. Uwan, Padre. Maawatak. Agyaman na kitin pasangom kanya, Kapsat Dominga. Awan anyaman na, Padre. Sige laang, Padre. Naimas day tatinapay. Kan uminom kayo pa iti Diyos. Agyaman ak. Naggapo aki di balay da Magda. Sinarong karak ida. Kat inton madamdama, sarong karak pa iti daduma. Kasta ka di, Padre? Nasaya at mo't no sarong karam da di Magda. Ay, subag day jay. Awan lang arudon ti mabalin na iti biyag, nakatangtangig pa'y laeng. Kanayon ko nga da pasagidan. Kapsat Dominga. Iti na minsan, imparupak ken kuana ti kinaawan babain na. Dilag babain na mapanaglaklakoy di sango ti simbaan. Nagsinungbat kami ijay Padre. Kapsat Dominga. Nasayat no palagipan tayo dagiti makita tayo abidtot ti aramid na. Ngam palagipan tayo kumamot ida iti nasaya at apan nakisarita. Asaan kat amakiapa ka? Tapno lang saktam ken pabainam tirik na ni Kapsat mo. Ha? No sika ket anak ti Diyos. Rumbeng lang nga ipakitam nga anak na ka ti Diyos. Pudno a tao tayo lang agbidot, Kapsat. Ngam saan kumaaday ta ti intay pagtakderan. Gapot ano sika ket anak ti Diyos. Rumbeng amaliklikam timang pasakit itirik na ni Kapsat mo. Padre. Kapsat Dominga, ti imbaga katapno palagipan ka, ha? Saan kat asairan ka? Laglagi po madagiti agkakabsat ken Kristo, ket agpipin na lagip, ken agpipin na bilag. Aday tananang, nakalututan. Sigurado maibos dagiti lako ta ita Domingo. Saan nga ijay simbaan ti paglakon ta? Ha? Isursur talaangan iti babbalay. Ken addan tulo katak apwesto iji asidag ti paradaan ti jeep. Kasta ka di, nanang? Ala, intag palasan anak ko. Ta intapay makimisa. Ha? Oh, apay adim makil tamatam iti imbagak. Makimisa ka, nanang? Oh, apay. Mapuura na ka di iji simbaan. Saan, nanang? No kasta nga rod, intag palasan. Tamakimisa tapay sakbay ang mapantagla ko. Well, nanang. Kumusta ti pagnayo, Padre? Nasayat mo't manang Cora. Ala, agpalamiis ka pa'y, Padre. Agmerinda ka kabayatan ti panaginanam. Nabsugak pa'y manang. Ha? Tunggal balay anapanak. Nang isagana da iti merienda. Mabainak pa'y kitin kadakwada. Gaputadyak makandag iti insagana da. Ngamin, nabsugakon. Ay, nasaya at matngarod Napasangwan da ka iti merienda, Padre. Wen, manang Cora. Ngam adamat dagiti napanakabalay. At talagang agkasapulan daunay. Padre. Kaasi dagiti ubing da. Awan tsinelas da. Anya? Maasyanak ka dagiti ubing, manang. Oray tsinelas la kumati maitulong tayo kadakwada. Padre. Iso apadasag akasarita dagiti adda mabalin na akamang tisimbaan tayo. Barang na damay tulong da. Tapno mawarasan dagiti ubing nga awan tsinelas na. Takaasi damat. Uwan, Padre. Oy, Magda. Si kamat gayam day ta. Makimisa ka mo? Imposible ka di? Maragsakan aklakan ka, Magda. Maragsakan ka ta imayak makimisa? Wan Ala, sorry Magda. Ha? Sorry iti kalabas. Gaputan nagalas ti panagsasaokan ka. Ngam husto ni Padre. Nasken nga agbaliwak. Agkidawak mat iti pamakawan mo. Kinasarita nakmat ni Padre. Kat inamiris ko asaan anasaya at ti aramid ko. Kanaskan mat amakimisa at no kasto Domingo. Kan saan akon nga aglako diti sango ti simbaan. Magda? Mala, may kan Dominga. Intan di taunag, taagyan tay ti sango. Itikas na, maawatan taan na imbag ti sermon ni Padre.
tumulong ka kadimot iti naibaga ni Padre itay iti misa? Una, manula ang matimay sa achinelas aya. Uray siya, mang terdak mo. Kan kayat ko ti makikamang iti women's group. Uray siya. Mayat nga rod ano kasta? Pudno launay magda, at ibiyag tayo, kat iragbin tayo ti Diyos. Iti kasta, makaaramid tayo mo't iti nasaya at iti biyag tayo. Tay makaayayo iti Diyos. Saan apasig atay pagayatan tayo laang ti intay aramidan. Juan Dominga. Kumusta kayo? Kabsat Magda? Kabsat Dominga? Nasaya at mat, Padre. Nasaya at mat, Padre. Amuyo, maragsakanag. Tamakitak nagkinkinawatan kayon. Juan, Padre. Nagkidawak iti pamakawan kankwana. Kasta akmat, Padre. Nagkidawak mat iti pamakawan ni Dominga. Gapo iti kanayon a panagap-apa mi iti. Kasta tagkakabsat ka ni Kristo. Agpipin na kawan. Saan nga agpipin na sakit itirik na? Awanan dagiti aglaklako iti sango ti simbaan, Padre. Wan nga rod manang Cora. Ket nakitak ida anakimisa, Padre. Nasayahat launay. Ket ita imadupay kit din ti may nakimisa. Ket gapuday ta iti kinagaget mo, Padre. Manang Cora. Ken ado dagiti baro-aro pa nakitak. Kasta ti agam ko, manang. Ti tumulong ka dagiti kakabsat. Tapno umapon da iti simbaan. Padre. Kat sapay la kuma. Tagtultuloy ti ragsakken kapya. Dagiti kamang da ito'y asimbaan tayo. Madaydayaw ti Dios iti biag ti tunggal maysa. Ituloy tayo ti kumamang iti simbaan tapno agsursuro iti sasaw ti Dios. Kat dayta tagbalin agiya tayo iti tunggal aldaw a panagbiag tayo. Papagayam ditan ti nagibusan ti maysapay a pakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dala kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay na imbag ng oras kada kayo amin.